Kadın aç bir dilenciyi kurtardı. Ancak onun temizliğini yaptığı sırada boynunda, çocukken kızının boynunda bulunanla aynı doğum lekesini gördü. Kadın hemen geçmişte söylediği sözleri hatırladı. Çünkü kızına boynunda bu iz olduğu sürece nereye gidersen git seni mutlaka bulacağını söylemişti. Bunu hatırlayınca kadının zihni tamamen uyuştu. Gözlerine kesinlikle inanamadı. Bu izin kızınınkiyle tamamen aynı olmasının nasıl mümkün olduğunu düşünmeye başladı. Çünkü kızı büyük bir ailenin gelini olarak gitmişti. Ancak bundan 3 gün önce kızından içinde kalbinde sakladığı tüm şeyleri kendisi hakkında yazdığı bir mektup almıştı. Tam o sırada evin hizmetçisi koşarak geldi ve akrabasının kızının az önce bir erkek çocuk dünyaya getirdiğini söyledi. Ama şaşırtıcı olan hem annenin hem de bebeğin çok zayıf durumda olmasıydı. Onlara bakınca sanki buzun derinliklerine düşmüş gibi görünüyorlardı. Tam o sırada gözleri yatakta yatan o güçsüz kıza takıldı ve kızın boynunda kendi öz kızındakiyle aynı doğum lekesini görünce onu uzun süre izlemeye başladı. Sonra o lekeye tekrar dikkatlice baktı ve kalbinin derinliklerinden keşke öz kızı bugün karşısında olsaydı diye düşündü. Bunun ardından konağa gitti. Orada yaşayan son kadını görür görmez gözlerinden tek bir damla yaş bile gelmedi. Aksine çok büyük bir karar verdi. Hemen sekreterine zengin ailenin evinde gelin olarak lüks bir hayat yaşayan kadının kim olduğunu sordu. O kadının derhal yanına getirilmesini ve en küçük haberin bile kendisine bildirilmesini emretti. Ne pahasına olursa olsun o kızı yanına geri getirmeye karar verdi. Bunun ardından bir girişimde daha bulundu. Çünkü o kızın kendi kızının karşısına çıkmasını istiyordu. Ancak onu durdurmaya çalışan insanların hiçbir sözünü dinlemedi. Tam o sırada önüne bir kitap getirildi ve kızın da dikkati ona yöneldi. Kayda o kızın yüzünün tamamen kendi kızına benzediğini yazdı. Bunu görünce kızının belki de kendisine çok yakın olduğuna inanmaya başladı. Ardından kız hakkında daha fazla bilgi edinmeye başladı ve doğumuyla ilgili gerçeği öğrendiğinde içinde bir umut doğdu. Hemen adamlarına o sahte gelinin yanına gitmelerini ve ona çok hasta olduğunu, öz kızını son kez görmek istediğini söylemelerini emretti. Bu yüzden geri dönmek zorunda kaldılar. Ancak o kız kimsenin sözünü dinlemeyi reddetti. Yaşlı kadının artık ölmek üzere olduğunu ve tüm servetinin kendisine kalacağını düşünüyordu. Bundan sonra tüm dikkatini o kadına verdi. Eve girer girmez oradaki tozlar yere düşmeye başladı ve gözlerinde yaşlarla o kadına bakmaya başladı. Tam o sırada onun sesini duyduğunu iddia etti. Hasta olduğu için gece gündüz onunla ilgilenmeye gelmişti. Sonra sahte kızına gözleri kapalı bir şekilde baktı. Gözlerinde tuhaf bir zeka ve açgözlülük görülüyordu. Yüzünde masumiyetten eser yoktu. Kadın ona bakıp gülümsedi ancak çok yavaş bir sesle "Geri döndüğünde birkaç gün burada kal" dedi. Bunu duyunca çok mutlu oldu. Sonunda o kadını elde ettiğini düşündü. Ancak tam o sırada kadın doğruldu. Sonra kıza keskin bir bıçak gibi bakarak ona "Dışındaki ceketini çıkar ve boynunun arkasındaki o izi göster. Çünkü o izin şimdi eskisi kadar parlak olup olmadığını ya da renginin artık solup solmadığını görmek istiyor" dedi. Bunu duyan kurnaz kız korkudan fena halde paniğe kapıldı. Devamını izlemek için kanala abone olun.